Chapitre 108 1771 Au roi de la Chine, sur son recueil de vers qu'il a fait imprimer. Reçois mes compliments, charmant roi de la Chine. Ton trône est donc placé sur la double colline. On sait dans l'Occident que, malgré mes travers, j'ai toujours fort aimé les rois qui font des vers. David même me plut, quoique, à parler sans feinte, il prône trop souvent sa triste cité sainte, que d'un même temps s'amuse à tout propos, fasse danser les monts et reculer les flots. Frédéric a plus d'heures, et connaît mieux son monde, il est plus varié, sa veine est plus féconde. Il a lu son Horace, il imite, et vraiment, ta majesté chinoise en devrait faire autant. Je vois avec plaisir que sort notre hémisphère, l'art de la poésie à l'homme est nécessaire. Qui n'aime point les vers, l'esprit sec et lourd. Je ne veux point chanter aux oreilles d'un sourd, les vers sont en effet la musique de l'âme. Ô toi que sur le trône un feu céleste enflamme, dis-moi si ce grand art dont nous sommes épris est aussi difficile à Pékin qu'à Paris. Ton peuple est-il soumis à cette loi si dure, qui veut qu'avec 6 pieds d'une égale mesure, de 2 alexandrins côte à côte marchant, l'un serve pour la rime et l'autre pour le sens, si bien que sans rien perdre en bravant cet usage, on pourrait retrancher la moitié d'un ouvrage. Je me flatte, grand roi, que tes sujets heureux ne sont point opprimés sous ce joug onéreux, plus important 100 fois que les aides, gabelles, contrôles et 10 nouveaux, remontrances nouvelles. Bulle unigenitus, bien confessé, et le refus d'un gîte aux chrétiens trépassés. Parmi nous le sentier qui mène aux 2 collines, ainsi que tout le reste est parsemé d'épines. À la Chine, sans doute, il n'en est pas ainsi. Les biens sont loin de nous, et les maux sont ici. C'est de l'esprit français la devise éternelle. Je veux m'y conformer, et, d'un crayon fidèle, peindre notre Parnasse à des regards chinois. Écoute, mon partage est d'ennuyer les rois. Tu sais, car l'univers est plein de nos querelles. Quel débat inhumain, quelle guerre cruelle occupe tous les mois l'infatigable main des sales héritiers d'Estienne et de Plantin. Sans rames de journaux, les rats fatales proies sont le champ de bataille où le sort se déploie. C'est là qu'on vit briller ce grave magistrat qui vint de Montauban pour gouverner l'État. Il donna des leçons à notre académie. Il fut très mal payé de tant de prud'homie. Du jansénisme obscur le fougueux gazetier, aux beaux esprits du temps ne fait aucun quartier. Ailleurs poursuit de loin les encyclopédistes, plein guet font en courroux sur les économistes, à brûler les païens ribelliers se morfont. Beaumont pousse à Jean-Jacques et Jean-Jacques à Beaumont. Palissot contre eux tout puissamment ses vertus, que de fiel s'évapore et que d'encre est perdue. Parmi les combattants vient un rimeur gascon, prédiquant petit maître, ami d'Aliboron, qui, pour se signaler, refait la Henriade. Et tandis qu'en secret chacun se persuade de voler en vainqueur au haut du mont sacré, on vit dans l'amertume et l'on meurt ignoré. La discorde est partout, et le public s'enraille. On se hait au Parnasse encore plus qu'à Versailles. Grand roi, de qui les vers et l'esprit sont si doux, crois-moi, reste à Pékin, ne viens jamais chez nous. Au bord du fleuve jaune, un peuple entier t'admire. Tes vers seront toujours très bons dans ton empire, mais gare que Paris ne flétrit tes lauriers. Les Français sont malins et sont grands chansonniers. Les 3 rois d'Orient que l'on voit chaque année sur les pas d'une étoile à marcher obstiné, combler l'enfant Jésus des plus rares présents, n'emporte de Paris
pour tout remerciement que des couplets fort gais qu'on chante sans scrupule. Collés dans ces refrains, les tournant ridicules, les voilà bien payés d'apporter un trésor. Tout mon étonnement est de les voir encore. Le roi, me dirais-tu, de la zone Saint-Brique, accompagné partout de l'estime publique, vit Paris sans rien craindre et régna sur les cœurs. On respecta son nom comme on chérit ses mœurs. Ouais, mais cet heureux roi, qu'on aime et qu'on révère, se connaît en bon vers et se garde d'en faire. Nous ne les aimons plus, notre goût s'est usé. Boileau craint de son siècle, au nôtre est méprisé. Le tragique étonné de sa métamorphose, fatigué de rimer, va ne pleurer qu'en prose. De Molière oublié, le sel s'est affadi. En vain, pour animer le Parnasse engourdi, du peintre des saisons la main féconde et pure, et plus bruyante fleur apparaît la nature. Vainement, de Virgile élégant traducteur, de Lille a quelquefois égalé son auteur. Un siècle dégoûté la démence imbécile, préfère les remparts de Vauxhall à Virgile. On verrait Cicéron siffler dans le palais. Le léger vaudeville et les petits couplets maintiennent notre gloire à l'opéra comique. Tout le reste est passé, le sublime est gothique. N'expose point ta muse à ce peuple inconstant. Les frères te loueraient pour quelque argent comptant. Mais tu serais peu lu, malgré tout ton génie, des gens qu'on nomme ici la bonne compagnie. Pour réussir en France, il faut prendre son temps. Tu seras bien reçu de quelques grands savants qui pensent qu'à Pékin tout monarque est athée et que la compagnie autrefois t'a vanté en disant la Chine d'éternel adieu vous a permis à tous de renoncer à Dieu. Mais sans approfondir ce qu'un Chinois doit croire, ces guides t'affubleraient d'un beau réquisitoire. La cour pourrait te faire un fort mauvais parti et blâmer par arrêt tes vers et ton chantilly. La Sorbonne, en latin, mais non sans solécisme, soutiendra que ta muse a besoin d'exorcisme, qu'il n'est de gens de bien que nous et nos amis, que l'enfer, grâce à Dieu, t'est pour jamais promis. Dispensateurs fourrés de la vie éternelle, ils ont rôti Trajan et bouilli Marc Aurèle. Ils t'en feront autant, et, partout condamné, tu ne seras venu que pour être damné. Le monde en factions dès longtemps se partage. Le peuple a sa folie ainsi que son usage. Ici les Ottomans, bien sûr que l'Éternel, jadis à Mahomet et puis à Gabriel, vont se laver le coude au bassin des mosquées. Plus loin du grand lama, les reliques musquées passent de son derrière au cou des plus grands rois. Quand la troupe écarlate à Rome a fait un choix, l'élu, fut-il un sot, est dès lors infaillible. Dans l'Inde, le Véda, et dans Londres, la Bible, à l'hôpital des fous ont logé plus d'esprit que Grisel n'a trouvé de dupe à Paris. Monarque, au nez Camus, d'infertiles rivages, peuplé à ce qu'on dit de fripons et de sages, règne en paix, fait des vers et goûte de beaux jours. Tandis que, sans argent, sans amis, sans secours, le Mogol était errant dans l'Inde ensanglanté, que d'orage nouveau la Perse est agitée, qu'une pipe à la main sur un large sofa, mollement étendu, le pesant Mustapha, voit le rue s'entasser des victoires nouvelles, des rives de l'Arax au bord des Dardanelles, et qu'un Bacha du Caire à sa place est assis, sur le trône où les chats régnaient avec Isis. Nous autres, cependant, au bout de l'hémisphère, nous, des Welsh grossiers postérité légère, livrons-nous en riant, dans le sein des loisirs, nos frivolités que nous nommons plaisir. Et puisse, corrigeant 30 ans d'extravagance, Monsieur l'abbé Terré, rajuster nos finances.